Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Ors mari kita salutna. Selamat hari Minggu mari kita. Andorong satu buka permigota di bagasan tikion. Marteng yang naho maita di bagasan rohatabe.
Amin. Terpuji Tuhan, mari TND nomor 14 ayat 1 ayat 3. Hite-hite gorni di bata ama. Dot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot gorni ton di parbani na tumapalangit dohot tanon. Amin. Mandok mauliate mahamu diamai. Na mangaruhita sian gonggoman ni halulumon. Jalan apa usat ton hita tebagasan harajaon ni anak haulongan ni rohana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sotudosan. Amanami na di banua gijang. Ipabotohon ho do tu akka paroha nasian purbai marhite te bintang. Nang tubuh anak munasa sadai. Sondangi marohan nami asa utanda hami hapor siaw nasitongi marhite te ibana. Asa tarbain doat hami mamereng hamuliaon sogot marhite te ana haulongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangyan hamuma pati ni debata di minggu ta sadarion. Imasian pati parjolo dohot lapatan na. Patik parjolo. Au do Jehovah debatam nina debatata. Dan jadi marakup au bahenonmu debatam. Dia do lapatan ni ondo. Ikon umpiar do rohata jala molong jala upos mida debata. Asa mida nasa na adong. Atong rap mangidugo mahita sian Tuhan debata lau mangulahun na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata saya pergugoi mahami mangulahun na hombar tu patik mi. Amen. Tapa unduk marohata, tatopo tima dosata di hadapan debata martangi yang mahita. Ale yamanami jala debata nami na di bandua gincang. Pargogo na satu dosan, perdenggan bahasa doho. Jala ro di saliling-liling na doa sini roham. Saya marpamuati maroham di hajauton nami. Jala saya unang beingot akka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalauson yang kami dihatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalauson nami, unang alang asini roham, saya urupi mahami. O ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Son sitong na mangolu au nina Tuhan Jehova. Tung nasa lomo dorwaku mida hamatian di perjahat. Na lomo dorwaku mida hamu mulak ni perjati. Tumadik kondalan na asa mangolu ibana. Asa ngapon mani debata na digijang. Amin. Bagi mahata ni debata turpuk di hari mingguan, di mana tersurat sian pesalmen bindu 40, memuka masiat ayat sada satu ayat onom. Ende sian si Daud. Tong do pahap Jehova, jadi dipaeleng ibana dirina tua, jala ditangion alu-alu. Jala dienet au tu gijang sian godung halonongan, sian dore napil hot, jala dipancojong tothu tu atas ni dorok batu, marsi hohot laka-lakaku diwaen. Dungi di lehon muste, ende na imbaru tu bagasan pamangak, puji-pujian tu debatata, lando na maridasa, gabe mabian nasida, jala marhaposan tu Jehova. Martu ama bawa na mambaen Jehova haposanna. Jalan asa olo marbalik paihuton si gijang rohai, akan apa ula-ula gabus. Torob do aka halongangan kohot sakap-sakap tibaen ko, mokop ami. Ale Jehova de batak, dang tarpa jojor tuho, nangpe naing hari tahonok, jala pabuak, dang tarpa jojor tahe tibaen torobna. Ido sahatna. Martua doakan atu mengingun hata ni debata jalan na upeopsa. Amin.
maha porseotai, songon na hinatindak ko ni dongata sa porseon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea, di debata Jehovah, ido ama pargugo nasa dosan, na tumo palangit do tanon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, iman ati dubuhan ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Parbadia, andorang sa upupuan. Ido tu hatta, na tumaon na berni ti panguman ni Silatus, na mate tarpajal lo iba na di hau pinarsilang, na tuat tu banuaturo, na mulak mangulo di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamon di debata Jehovah, amanai pargogo naso to dasa. Di sima iba na malak sogot tu tanon, manguhumi hal ana mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di Parbadia, jala adong sadauria nabadia, uria atau panni halak Kristen akan nabadia, do tia sesani dosa, do tia tai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, do tia nguluan nasorasu. Amin. Shalom. Dikting di Huriatta HKBP Rawamangun, Minggu 12 Januari 2025. Padidion Nabadia. Minggu Sadarion 12 Januari 2025 di Parmingguan pukul 10 di Patupa Huriatta do Padidio tu Dakdanak. Torop ni Dakdanak nama Jalo Padidion Nabadia sahalak bawah. Sermon do Tahun Baru Keluarga Parhaladu, Selasa 14 Januari 2025 masuk pukul 10 lalu di Patupa do Sermon do Tahun Baru Keluarga Parhalado, Sude Parhalado Rabdohop Keluarga Asaria Madohoti Acarai. Sikola Minggu 26 Januari 2025 mulatad ma parmingguan tu sikola minggu, orang sada, orang dua dohot pra remaja. Sude iana kota sikola minggu asa Roma tu parmingguani. Dikting naeng marbagas, dikting parjolo. Naeng majalo pasu-pasu parbagasan ma William Alfredo Tambunan. Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Kampung Ambon. Anak ni amata Adolf Richard Tambunan, Nahinan. Tubuh ni inata Tince Agustina Boru Pangaribuan, dohot oroana bulan nauli Boru Huta Barat. Ruas ni HKBP Resort Duren Sawit Jakarta Timur. Boru ni amata Sintua Tulus BS Huta Barat. Tubuh ni inata Eugenia Boru Siahan. Pamasu-masuon hari Sabtu 25 Januari 2025 di Gereja HKBP Resort Duren Sawit Jakarta Timur. Dikting paduahon, naeng majalo pasu-pasu parbagasan ma Ian Bintang Pendapotan Simanjuntak. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Utan Kayu Manis. Anak ni amata Richard Simanjuntak Nahinan. Tubuh ni inata Nur Haida Boru Situmorang. Dohot oroanna Mona Lisa Martua Boru Sinaga. Ruas ni HKBP Depok Timur, Boru ni amata Baik Sinaga. Dohot ni inata Rointan Boru Tagalung. Pamasu-masuon hari Sabtu 10 Januari 2025 di Gereja HKBP Resort Depok Timur. Titing parjolo dohot paduahon, naeng majalo pasu-pasu parbagasan ma Pris Ritsian Daniel Hasoloan Siagian. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawamangun Tolu. Anak ni amata Budiman Pardamean Siagian. Tubuh ni inata Sahri Helma Alindan Sere Boru Rangkuti. Dohot oroana Cindy Eugenie Tiurma Boru Tampu Bolon. Ruas ni HKBP Resort Sutoyo Jakarta Timur. Boru ni amata Effendi Tampu Bolon. Tubuh ni inata Sinta Vera Renata Boru Hutajulu. Pamasu-masuon hari Sabtu 10 Januari 2025 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama nama masu parsaripion nasida asagabe parsaripion nadenggan di tonga-tonga ni
di tengah-tengah tarulmobi di joloni tuhatta. Ruas namoding. Sada, na di hari Minggu 5 Januari 2025, nunga jumolo moding sahalak ama martua togatorop umur 75 tahun. Kinabaluhon ni inata Sri Rahayu Boru Sianturi, alamat Jalan Mangga nomor 4 RT 07 RW 06 Utan Kayu, Jakarta Timur, Wik Utan Kayu, Kayu Manis. Tuudean di hari Rabu 8 Januari 2025 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta. 2. Nah di hari Rabu 8 Januari 2025 nunga jumolo moding sahalak naposo Adrianus B. Sitompul umur 67 tahun, anak ni amata Florentinus Sitompul nahinan, tubuh ni inata Minar Boru Hutagalung nahinan, alamat Jalan Cumi-Cumi Raya nomor 4 RT 07 RW 010 Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Rawamangun 4. Tuudean di hari Kamis 10 Januari 2025 di TPU Pondok Rangon, Jakarta. Tuhatama namang alehon gogo dohot pangapulion di keluarga natinadikon. Pelean dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas dikting naung pinarade ni huriatta. Di pasu-pasu debatama akka barita masa dohot ulaon akka sipatu pauta bahen sangap di guarna. Songonima tikting di huriatta minggu sadarion. Horas.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikira munabi, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamu akadamang dohot dainang nani haholongat di bagas rangguaran itu hatta dohot deba tupa na baru mula depesia naka pangaratoan dohot bonapa sugit dak sudiri pehita boy masih jalangan mertau baru jala sedariom manno perpudi pohon natal ta sugut pada sipon nama lahoma norut corak kaminggu tatu minggu Epifanias di bahini tongma hupasahatami sarinari tuhita selamat tau baru madita saduna. Berita nauli mamorhati hita di minggu padua hon dung tahun baru 2025 imana tersurat di ulaun ni apostel bidu walu ayat 14 rodi 25 songonoma hatana alai dung dibegi akka apostel na di Jerusalem naung di jalo halak Samariai hatani debata disuruh nasida masih Petrus dohok si Yohanes manopot nasida tua manasida ditangyak makadongani asa di jalo tod di parbedia aidang dope songgop tod di manang tu ise nasida asal terdiri do nasida di bagasan goar ni Tuhan Yesus. Jadi mangapehotanga ma apostelitu nasida gabe di jalo ma tod di parbedia. Alai dung di ida si Simon akka aposteli mangalehot tod di parbedia marhite sian na mangapehotangan Roma ibana mabuan hepeng tunasida didok ma lehon hamuma huaso sisongoni nang tuau asa majalo tod di parbedia halak nahwa pehot tangakku tuibana alai didok si Petrus ma madok ibana mago mahorap doho perakmi ai diri puho tartuhor si lehon-lehon di bata marhite-hite hepeng dang parzabar manang partohapo di hataon ai dang nabonar roham maradupun debata ipe pauba maroham sian hazahatommi dungi pangido matutuhani anggiat tarsesa tahi-tahi ni roham ai huida do roham di bagasan pogu napait ni ihotan ni hagiduhon alainin nasi simoni ma mengalusi tangiakon hamu maau tutuhani asaunang songgop tuau naniro munai asa dung di hati dakko jala di hatahon hatani tuhani mula manggona sida tu Jerusalem laos di baretahon depe barita naulii di torop huta na di luat Samaria ima sahana huriani tu hatta di minggu padua hod di tahun 2025 on diberhati jala di bohali de bataro hitaganub asa sudehi taborhat marbarita nauli maka tidakkon barita naulii maka tidakkon
hatani debata. Melulau joro hata satu kinta gan lahu manaik Tuhan Yesus tu banua gijang di popai jala di bawah libara doa kasisian di madok berhak mahamu bari tahun hamu ma hatani Tuhani mamuka sian Jerusalem sian Galilea sahat tu Samaria saha rodi ujung ni tanoon opat lingkaran ingana marbarita naulii tagan lau manaik Tuhan Yesus tu banua gijang bari tahun hamuma perjolo tu Jerusalem dungi tu Galilea patoluhon tu Samaria paopat tu ujung ni hasyanganon. Patar may hamwak kadamang doho dainang bagian na patuluhon ni na tu Samariai iman wang turpuk na tazahon. Berarti sahat donang barita nauli itu Samaria. Inganan ni si Filipus di son marbarita nauli. Hape taboto do hamwak kadamang doho dainang dangadong hiab be pardomuan ni halak Zahudi dohot halak Samaria. Ala halak Samaria on nga dianggap ondang masuk hitungan. Ala nunga kawin campur nasida dohot akasibilibigu. Jadi 12 suku na di bagian utara hian ima namar ibu kota tu Samaria dang masuk beod dirajumi halak Israel na di selatan songon bagian ni bangsa Israel. Nunga dirajumi bion bangsa nang mate, bangsa namago, jalan nang bahir, naso partohak be di harajau ni debata. Hape tusido berhat si Filipus tu Samaria. Nani dok naidang dohop be bagian ni partohap di harajau ni debata di sido inganan ni turpuk natazahon mangula do si Filipus tu Samaria di bari tahun nasida do hata ni debata di pelua do akan marsahid di pelua akan tergugut di paruar sian akan ginonggoman ni sibulis gabe doho manasida maka porseai Tuhan Yesus Kristus si palua nasida. Alai adong permasalahan. Ternyata nang penang porsea nasida jala ternyata nang penang terdidi nasida alai hok do anggo pangalaho nelilingi. Hok do pe anggo pangalaho narubii. Baju do naung persea jala terdidi. Alai anggo pangalaho ternyata hok do pe pangalaho nazului. Pangalaho hasipilibiguni. Pangalaho narubii. Ommanata dok Kristen casing, Kristen sampul, Kristen bungkus, tetapi bagian dalamnya, hati nuraninya, segenap perilakunya belum menjadi Kristen. Hamu akadamang doh dainang ternyata sada sian nasida, ima namargowar si Simon. Sahalak persibalik mata. Manang sahalak tukang sihir di hati Indonesia. Umura mera atusat tahun datubulum mera guarnion. Molo dihita, molo dihutatta di bona pasugit. Nunga Kriste beibana, nunga persea beibana, nunga terdidi beibana,
Alai hok do anggulaon hada tuoni diulahon dang magoi. Yakit doau hita nang di kota pe bodo masaon di tonga-tonga ningoluta. Nunga tong persea hita, marhuria do hita, martuhat do hita, terdiri do hita. Alayang gua pangalaho na rubii, tu pas saya dong depe lohot, tu bagasar rohat tabi. Sada siani hero di do akan tua-tua di guari mei dosa hasian. Misalnya mulong sada ama muruk tu inatai unak say minum ho bapain na aldorak so hutan daw ngau parjolu huaso malhon na minumon ima dosa hasian dang boy lokang nang pe naung Kristen ibana hamu akadamang doho dainang tauzi jo satokin mabuka buku deta nomor 517 ayat 2. Bisa juga ditampilkan oleh media buku ND 517 ayat 2. Unang aku berekam buka be bibilla, ibu do bibilla. Imagine ini namar live streaming ona tu. Saya dong ko memang usul mado amang undak pola ibabe tampil kabe asa sudi hai mabuan bibel dinna. HP tikki so mengudon itu haro bang tuhoron yargai. Jadi tong matabuan bibil tayak kamanginang, tong mamuseta pakai dohot media nadong di hita. Rapta jaha majolo ayat 2 anop petai dehon tulu ia terdiri do nasida ringgas mar minggu be marupa hadaulaton nasida sasudi alai tung dao rohana daksai dosanain Tuhanna dang digolom nang pakkokop nai. Mamajolo organ daun ngatu dia lau per organ ni. Nang lau do tuluar anggo hamu maus mapai ngotok ko hamu. Dang holan na bermain organ hamu do berminggu. Sudah pi musik tetap standby di tempat. Semua pelayan musik itu bukan hanya sekedar pemain musik, tapi juga adalah beribadah bersama-sama. Terdiri do nasida ringgas mar minggu be marupa hadaulaton nasida sasudi bagak-bagak hadaulaton na alai tung do rohana dang sai dusanai hodok dipelihara Tuhanna dang digolom nang pakokok mai hira mirip tu somma rumang di pangalahon ni halak Kristen na perzulu na di Samarion terdiri na sida persero na sida alai song sisi monon hada tuon tetap berjalan. Ilmu sihir tetap dipelihara. Sambil Kristen, sambil mengaku percaya kepada Tuhan, tapi tetap sambil memelihara ilmu-ilmu hitam, perdukunan dan lain-lain. Tauji majolo mangedehon ayat 2. Tardidi donasida ringgas mar minggu marupa hadaulah
Ima perjolo borhak tu hita di minggu paduahon tahun nai baruon marbarita nauli tu hita dohot tudongan asa meludung terdidi jala persea di bagasa Tuhani ikon sisiba nanga kapangalahon narubi sian hita salukna jalai madalata marbarita nauli makatidakon goar ni Tuhani sudehi tadi jode batado di minggu padua honon gabe akka parbarita nauli gabe akka namangkatidakon goar ni Tuhani marhite-hite parangeta marhite-hite pekerja atta marhite-hite profesita songon ni dok ni Martin Lutheri hamwak kada mang doh dainang karejo tai inganata marhobasi ido mimbar di Hitaganup marsada-sada. Kalau bapak bekerja sebagai polisi, mimbarmu bekerja sebagai polisi. Kalau pekerjaan bapak ibu sebagai jaksa, pekerjaan itu mimbarmu adalah melakukan tugas sebagai jaksa dengan sebaik-baiknya. Ido mimbar di hita. Mimbar di hami memang omma ingan na perjami taonon. Alai dok Martin Lutheri rumah tangga tai ulau tai pekerjaan tai do anggo mimbar di Hitaganup marujahat tu akka ulau tabe. Ima dalata marbarita nauli. Jaidangi kon polai kol borhat tapi sudehi tarak borhat tu rupat. Dangi kosa sudehi tahape berhak tu samosir. Dangi kosa sudehi ta berhak tu Afrika. Alai di dia hita maringan, di dia hita mian, di dia hita mangula. Taulahon sadenggan-denggan na ganup ulotai. Ima mimbarta marbarita nauli. Jala pada ohon songo pangalahon si Simonon nang toktong terdidi jala persea alai sai toktonggo diopaupa sahikna nguluna perzulu molo dipeluai banai siang nguluna imadalanna marbarita nauli paduahon hamuak kadamang dohok dainang dung ro si Petrus dohok si Yohanes manga peho tangan tuhalak Samaria goktod di perbedia manasida tada halongangan halai horoa di parrohahon si Simonodo luar biasa pasu-pasu di debata marhite si Petrus dohok si Yohanes na mangaleho tod di perbediai natuk mangaleho nakatadda hagogoon akatadda muzizat doho akana singay gabe tergoda may mana madok tu si Petrus doho tu si Yohanes nyon hepeng diho lehom matuau tong huasoi asaboyaw mga pehotangat tu zolma dungi do manasida dapotan tod di par badia hamuak kadamang dohok dainang Simon dison sada prototipe nama makkehepenga nang mangatur sudi akka donganna si Simon dison sada prototipe ni hazol maon nang membuat sangap tu dirina marhite-hite na mangalehon suguk mangalehon si lehon-lehon manuruk tabotor pelabatan ni si lehon-lehon manuruk ko nate ima si lehon-lehon tempel alai adong pesan di balik ni salam tempeli ini tipe Simon nang manuhor si lehon-lehon ni debata marhite-hite hepenga
Nai ngaturon na dohotol di perbediai marhite-hite hepenga. Nai tuhoron na silehon-lehon ni debata marhite-hite hepenga nadong di ibana. Ini satu bahaya besar di tengah-tengah gereja yang mau memberikan uangnya tetapi dengan pesan sponsor dalam kehidupan bergereja. Au pehado walami ditiki baru praktek kau di sadahuria guarna Pamela. Adong ko per Pamela ison gunung tibing tinggi perkebunan mon akka manginang. Jadi gudang gotong di sona kastaf akka kepala bagian. Nungihado walami si amang oma jo jami tahok kamu adnoda jala songono ma jo kamu isini jami tamuna. Dungi doh ma ipasaha salam tempelon. Apalagi baru-baru praktek kau tiket tong habiharan no pungdoli norhaku bagasan. Alai mo logabe masaron non khotbah pesanan, ya khotbah pesanan magwarnyon. HP mungkin nadonggo mohok mirohana memereng beberapa orang di Huriaon, jalai majami tahonoton ini sangat berbahaya. Hamu kadamang doh dainang mau liate mari Tuhan, moloi pasu-pasu Jehova hita, marhite-hite akasi humisi nauli, gabe na niula sinur na pinahan, dakupnya kapangkat nauli doh na dinggan di tonga-tonga ningoluta si ganupari. Alai di minggu padua tahun baru 2025 dipaingot orang yang diberkati Tuhan dengan uangmu, pakailah dengan sebaik-baiknya. Jangan sampai engkau arogan dengan uangmu. Jangan sampai engkau ingin mengatur orang dengan uangmu. Tetapi berilah itu persembahanmu kepada Tuhan demi kemuliaan Tuhan, demi sukacita bagi banyak orang. Dipodani Raja Salomo bidutulu ayat sia didok pasangap madebata marhite-hite artam. Pasangap madebata marhite-hite hamoraumu. Asa kay bimarulupulup roham nang rohani dongammu marhite-hite akasinadongan arta hamoraon na pinasaha ni debata tuhita. Hamuak kadamang doh dainang para motivator sering mengatakan uang itu bukan segalanya. Meskipun segalanya butuh uang. Tapi uang bukan segalanya. Ai akan atino padotongi atik perikot. Alai sotunggai betadokon dosa do hepengon. Alai dia kana somamake do dengan di sada Timotius 6 ayat 10 boidoi gabe urak ninasa hazahat. Alai molotapakke do sa dengan na marsangak matuhatta. Marudupulup jala marlas ni roha manang hita. Engkau garis-garis yang cantik, berbahagialah engkau. Kalau kau memiliki pacar, tapi tidak segalanya kau ukur pacarmu dengan uangnya. Kalau dompetnya tebal, I love you. Kalau dompetnya kering, please deh. Ada uang abang sayang, tidak ada uang abang melayang. Dilengkapi melayang, abang kutendang. Sotu ngalani hepeng perham letom mutu sada bawa.
tupa marsogo gabe direktur utama may bawa nani hasogo hommi gabe maila maho dohona mo matubana aku cinta padamu bang immu hape ngarok kamlek na luang maho ya, tidak mengukur segala sesuatu dengan uang. Hamyaka pangulop memang tonggo kritik Tuhan tongon. Oleh Tuhan ini madang pola siak kami menaon mangido itu Tuhan muake. Mulu adong nakibetula dorai. Alai memang dihuta hui ngot dosongonon tiki suarong dope listrik di botok kenat tano adong center mulu melepel-lep senteron ya tu siak kanak boro donang melepel-lepon rakur rupanya ya. Mulai kehilangan cahayanya. Dungi Roma amata natutuai buat joli permihinda uang logam. Lalu ditempelkanlah uang logam ini di belakang senter itu. Gabe casma musay manatong. Jadong matiki sada dana pah. Kok tahu juga senter ini dia bercahaya setelah diberikan uang inna rupane. Gabe cas may mana dung masuk hepengi. Habi pangula pe memang serong gotong sada sungunia te. Gabe cas pelayanan adung ro hepengi. Alayang go di huriaton unang masungoni. Daw may san hita. Naksolani i hok do hita masih holongan di bagasan gowarni tuhata. Di bayi ini mertua makadamang do dainang napi nasupasu ni Jahoba akka pasu-pasu marhite-hite silihon-lohonna. Alai marhite turpuk di minggu padua hosadarion di paingo debatahita satapakke saluhu nei bain hasangapon ni debata ikomarsiazar hita sosi simonon sotung gabedoho ibana makilala tartuhorna pasu-pasu silehon-lehon ni debata marhite-hite si humisik na pinasahna. Patuluhon jala perpudi di paingot si Petrus maibana. Di picang si Petrus maibana. Dok di ayat 20 tu si Simon songonon. Mago maho rap dohot perakmi. Mago maho rap dohot perakmi. Ai diripuho tartuhor si lehon-lehon ni debata. Sadahasadaw dohoti di ayat 24 sikap ni si Simon behaman. Ido ibana tangiakon hamu ma'au tutuhani. Asaunang songgop tuauna nido munai. Olo ibana paubahon sakapna naung salai. Dang di pasobuyana hatani Tuhani marhita si Petrus so diulaibana. Alai saat dibegaibana sunggul-sunggul di Tuhani marhita si Petrus dipakaibana kesempatan ni paubahon na patut si paubona. Unang marisuang ibana mabigi hatani debata. Jauh-jauh mau tuhita hamuak kadamang doh dainak molo tabigi hatani Tuhani. Paingoton hita menungguli hita nang pakyotay laho patureho derita paubaho derita unang magopo hatani Tuhan na tabigi. Unang marisuang hatani Tuhani na tabigi. Di sada Petrus didok sadarion di nabinege muna hatani debata unang ma patakang hamu rohamuna. Jadi ada korelasi yang dekat antara mendengarkan firman dengan bertobat pada saat yang tepat. Sehingga firman itu bekerja
di dalam kehidupannya. Nuaing pe mulut tabegi hatan itu hataon ikut tonggorak mengulai nian di hitaganup. Asa unang marisuang harorota merminggu. Unang marisuang harorota tumangihon hatani debata. Alai gabe marpakorhon situtumai dina dipakulingi debata hita di tonga-tonga ni ngoluta. Selama manang dihamu nama buan anak terdidi ate tunga palaf sumurung ko hamu sahalion holan hamu terdidi itu luar biasa. Tapi tadi kalau si Simon sudah percaya, sudah dibaptis, tapi kehidupan lamanya masih dipelihara, ala yang hamu dak songoni non. Kalau sudah percaya, anaknya dibaptiskan, keluarganya juga senantiasa hidup secara baru bersama-sama dengan firman Tuhan. Saya desen hapataranna berengom mamang terus merminggu nonate tujuh, apalagi do tupungan manusia mangon, bah itu luar biasa diberkati oleh Tuhan. Martang yang maita. Puji-pujian mauliate husob bahwa kami tu zulum ali Tuhan. Allah tung takas do dibuhali ho hami jadi pakulingi ho di berhati ho hami di minggu na pedua honon lahu madalani tahun 2025 on marhiti-hiti na toktong hami marbarita nauli maka tidakon goar ni Tuhani marhiti-hiti sadok panggulmiton ni ngulu nami marhiti-hiti akka parangin nami marhiti-hiti akka ulaw nami di dia pehami maringan dada holat tu bangsa Israel na di selatab be hasahatan ni barita naulii alay nunga lupus nang tu Samaria na dipabahirhian gabe taruli hatani debata nunga dos-dos akka dorpi-dorpi parholangan marhite-hite barita naulii gabe sahat tu saldok portibion dang holat di Jerusalem dang holat di Samaria sahat tu Judea dohok Galilea rodi ujung ni hasyanganon. Ali Tuhan, saileho dihami pangatusion na baru dalam nami barbarita nauli. Asa disudi gulmit ni paranguluos siapari, ima dalam nami marbarita nauli, maka tidak kon goar ni Tuhani. Gabe sada gaya hidup bersaksi pakatayon nami, parange nami, kinerja nami di tonga-tonga ni sudi panggulmiton ni ngulu nami. Ali Tuhan sungguli hami sapala ng prosea hami jala terdidi tu bagasan goar di bata ama anak dohot toddi sai pasikok ma nang hasasaur ni toddi perbedia tu gadu pamibe asa unang son halak Samaria na dimulanay na ni hobasan si Filipusi holan prosea di pikiran zala terdidi secara formal alay dang sahat na sida tuhamu baun ni roha alay ang gohami ali Tuhan lehon jala pasaur toddim toddi perbedia tu ganup hami asa dung persea hami ganu minggu huhati dakon hami persea di debata ama anak dohot toddi ikon laus ihukma hapataran ni toddi perbedia nang mangula di hami marhite-hite hamu baun ni roha akup ni iya li Tuhan sai pasu-pasu hami saluhu na dijabu dohot di balian sai pasu-pasu sudia kausaha karejo nadong dilehok kotuganup ruas ni huriam
akka usahana balga manang na memet say loas may martubur duminggan nang tu akka tiki na nengro. Alay paingot tami asa daw hami siap pangalahon ni si Simon naeng manuhor si lehon-lehon naeng manuhor tod di parbadia marhite-hite sinamokna hape si lehon-leho sa binggo haluaw ni siya debata anugerah yang Tuhan berikan yang tidak pernah dapat dibeli seharga berapapun. Di bahini sailehod dihami Tuhan serep ni roha maka mulateho do mamakke akasinamot narong diganup hami bi asa sudi hami marlubba-lubba mamakkei pasangap guar muna badiai dohot mangurupi akadongan na patut siurupan nami asa kebedo dang nasida taruli asini roha siako marhiti-hiti akadongan nasaha porseaon dohot hami asi maroha mali Tuhan say pasu-pasu saluhu nakaruas ni huriam dijabu dohot di balian dia kausaha dia kaboniaga naong pinasaha mutu nasida alay melotung adong nagabe di bagasan gijangi roha dia ka arta sinamot nadong dinasida ali Tuhan paingot sian hodo haroruan ni saluhu nai asaunang adong nian nanggosa depe sian hami nama makke sinamoti laho mangatur dohot mabail lomona maradopon akadonganna saya pasu-pasu saluhu naka ruas ni huriam di bagasan serep ni roha makka molatehon saluhut silehon-lehon nai marujahat tu lomo ni roham dohot denggan ni basam jalaolo si Simon majalo si paingot ni si Petrus dohot si Yohanes ay dukod dibigi di jalo jala diulahon terpasu-pasu duibana tupudian nyari lamangirbang nang akka usahana nang akka boniaga lobi sian na adokkian di lehod debatado tuibana mauliate di ho Tuhan sadarion terdiri dosa da anak di huriam pasahatot tuharajaumu marhite-hite padidion nabadiai biarlah orang tuanya ayah dan ibunya juga turut memaknai firman Tuhan hari ini supaya setelah percaya dan dibaptiskan setelah itu mereka juga menyempurnakannya dengan perubahan hidup baru dalam kehidupan sehari-hari. Mauliate Tuhan rap doho toma hami madalani tahun 2025 di bagasan asi doho tolong ni roham marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma tuhata huhut ma tapasahat peliata. Maria
yani tu hata bongok mahita tu ulaun padidion nabadia zong mahamuna toras nama buat danak sididionon mahita marede. Marihite-hite gowarni debata ama dohok gowarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohot todi perbadia amin martang yang maita ali amanami na di banua gijang naroroham tu zulum mabuan dak danakon saya si maroham jakon manasida gabi anak komu pasu-pasu jala pergugui manasida mangiahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Atong hamu dongan nama buan danak sididionon tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus lao mahamu tulia pertibion nin nama dok akasisiana pudai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan gowarni debata ama anak dohot todi perbadia ajari hamu manasida mengaraduti saluhut nahutonahoni tu hamu jala ingot ma saina dong anakku do hamu ganu pari rasi rasaro azal ni hasianganon manangis na persea dohot ni didi dapotan hangoluan alaina soporsea honauhum sugut tangihon hamu madot hatana tersurat di surat ni si Markus adong maka nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akasisian naiman nama buani jadi dung diida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma loas hamuma akada danaki rotuau unang orai hamuna sida ai dia kasih songonido harajau ni debata na tuturo na hudohot tu hamu manangi sepe anggo sosongo danak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi tungi di haul makada danahi dia peho matangan na tunasida mamasu nasida ope hati daku kau mazolo hapor siotai rap mahamu makatidakon.
Nuaing elusiamu mazolo hatana husukut tono tuhamu parzulu dipangido hamudo nuaing didion dak danahon tu bagasan ni nahina porsiamuna pedua hon behanaur doa memudai anak komunaon asa diboto jala dihutun nasida hatani debata patuluhon naur doa mersuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria Protestan asa gawe ruas namangulu nasida di Yesus Kristus atong romahamu tapasah ma ibana tu debata marhite-hite padidion na badiai romahamu tu zulu Ale Geraldo Gabi Adiaksa Udidi Maho Tubagasan Goarni Debata Ama Dohot Tubagasan Goarni Anakna Tuhan Yesus Kristus Dohot Tubagasan Goarni Todi Parbadia Amin. Di pasu-pasu Tuhan Debata Maho di Habobongot Mon Tuharajauna Ola nion rudi sa liling ni lilingna. Amin. Orang tua yang bawa anak baptis silakan bangkit berdiri. Martang yang mahita Ali Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasahatami dak danakot tuho jala di jakon hodo nasi dagabi anak komu marhite-hite padidion nabadiai asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasi jadi tanoon jala gabi panean di hanguluan saliling ni lilingna asi maroham do di natoras nidak danakon sai pergugui jala ajari manasida manugu-nugu dak danahotuho asarap nasida taruli diaka artani harajaumu amin laos rimmahita zongzong tapasahat mapeliatta tuadupan ni debata martangiang mahita ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauliutus upasahat tami masyan na nilihom mito hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutsus di zulom pasu-pasu may jala ramoti asaho parhasya kami pilihanon pati buluhon harazom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asal lam hutadahami gudang ni si lehon-lehon mito hami asal lam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana dilehoni Roni papadaku Osado gogokin Roni salu kartaku
amanamina di benua gijang sai pinarbadia magoarmu. Sai Roma harazaumu. Sai saut malomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Leho matuhami sedarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihon tu panguzunan, palua mahami sian pangago. Dona pulang para jaon, luhut agung koon, rodi asam ngapun, saleleng nileleng nang, Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debatama ho. Disodakon Tuhan Debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan Debatama bohina tuho. Jala di pasaor homma damena tutodim. amin, amin, amin. Kepada orang tua bawa baptis silakan maju ke depan. Izolo Mahita masih jalangan.